Oh. Kadang-kadang nya malu ngangkat ke jari. Asal laban enda nemu ga gamal baka te bisi enda kala daripada aku. Jonathan baru enggau. Jonathan baru enggau. Jonathan baru enggau. Oh, orang orang Limbang sigi baru enggau ti kita enda ngalah orang Limbang bisi orang Limbang da ditu. Okey, bisi ari kanan aku tu. Okey, taja ke nya kitai ngelaluka bala datai gempuru ba gerija kitai. Tu gerija kitai gerija CBC. Ha, gerija semua mayuh ha, nadai milih sapa-sapa orang, sapa deka nyembah Tuhan nang dikelalu kitai ha, dalam ha, tempat ke tu. Nyadi bedau kitai ke angkat aku bisi tu jaku jaku gerah ku jaku Iban. Jaku gerah ke da minggu ti ke datai dalam sepanjai minggu tu uhh kelimpah ari tu lagi enti kita uhh bala komiti bukai bala ministri bukai bisi tai ke padah enda uhh kita tau madah au awak ka bala nemu. Iya keterubah tu bisi gempuru muda mudi Combined Youth Service Baptist Suruh Baptist Menua Sarawak ke Kuching? Kuching, Semarahan enggau Serian. Ok, nyadi tu servis youth nengeri Kuching enggau Serian. Nyadi bala tu tadi oh zon Kuching Semarahan eh. Zon Kuching Semarahan. Nyadi maya nya sepuluh hari bulan iya nya sepuluh hari bulan hari enam. Pukul dua ba gerija kitai ke ditu. Tu free nadai bebayar apa-apa. Ha, so anang takut ah. Nyadi dikangau ka semua bala youth tu ditu reti ke nya tadi nadai milih ka kita nya tadi nyumbuh iya penuai, umbah iya biak. Kitai nya tadi mai bala youth. Gerija kitai tu ulih muat aaa enti duduk baka ke ditu lantang-lantang 300 iku. Reti ke nya anang irau ke tempat enda chukup. Ha, nyadi baik bala datai maya sepuluh hari bulan pukul dua. Nyadi anang pukul dua terus datai, bedau nya tadi kita datai. Ha, tu ya. Ha, pukul dua pagi tu bala nama nya youth. Bala ketuai deka uh, So bala Alright. So uh, so bisi dua sesi uh, gempuru tu. Gempuru pagi nya is for bala ketuai tauka bala ti bisi ati ka mela uh, muda mudi uh, diperansang enggau lah pukul sepuluh ba youth center. So sapa ti ka enggau uh, tau madah nama ngagai aku ngambika kami ulih order pemakai uh, untuk kita. And then tengah hari nya pukul dua nya open ngagai semua janji dik muda mudi baruh ari umur 35 muda mudi dah kawin belum muda mudi janji kau baruh ari 35 but then sigi terbuka ngagai semua lah sigi terbuka ngagai semua so nya combine youth service kitai baptist Kuching Semarahan enggau Serian. Okay. Terima kasih Tabitha. Nyadi laban enti bisi utai ka tanya lebih lanjut agi ke da temu kita agi kita ulih nanya ngagai Tabitha. Okay, nyadi iya kedua ditu renew marriage. Renew marriage kena ke 19 hari hari 19 hari bulan 11 eh. Bala ti deka atau register nama ngagai opis gerija. Reti renew marriage tu walaupun mungkin dulu suba tu baka te udah te nebiak ne pasta indi. Baka tudah kereja kitai. Nyadi renew marriage tu selalu gerija kitai tu ngelama tu endang selalu ngereja. Asai ku enti enda salah ingat tu udah ke sisi ke mungkin ke empat udah renew marriage tu tu sisi ke empat. Kami suba taun 2007 rindu ah rindu amat ga asai tu bebini baru. Aku suba pengasai bini baru lebuh maya nya. Nya alai ti bala ka entara renew marriage kita tau register ngagai opis betemu enggau sida opis dia register ngagai sida maya nya 19 hari bulan 11 hari minggu tu ka 19 hari enam ah hari enam ok nyadi lebih agi kita akan nemu kita tau betanya ngagai sida opis ditu register nama kita bekeni gaya pengawa nya ila mungkin. Sida deka madah bekeni pekayan kini bekeni atur jam ila ila sida deka madah agi lebih dalam agi asai ku. Okey nyadi ngagai bala raban kitai tauka bala te baru enggau ditu enda salah kita renew marriage tu dikumbai kitai nya tadi ngangkat ke semengat dalam ruang bilik. Au lebuh maya kitai marriage tu ngangkat ke ati kitai biak baru meh nya. Tengah saya kaku lu asai tebiak baru meh lebuh maya renew marriage kami udah malat maya nya udah bisi ucuk dah tang lebuh maya nya pengasai kena bisi ucuk ka maya 2007 udah ah bedau ka udah enda ingat agi 2007 uh, dah ah, tiu sigi bedau bedau bisi anak engkel lah gini jadi asai tebiak nyalai manah kita renew marriage laban dia kita ngasai kita ada berkat lagi ah nanya nyalah baka kita te Meraton kitai da diangkat ke baru asai te diberi orang diberi betamin baka nya. Oh, nyelai nya ngagai bala kitai te ka renew marriage. Booster ka. Okey. Lalu iya ke nangkan ke tu nang baka biasa kitai nang lalu amat-amat ah ngagai bala kitai uh, datai lebuh maya hari tiga uh, Enti sema ke bisi ti bukai ke nangi ke kita lebuh maya besampi kita iya te beguna bagi aku lah aku ngasai aku be lebuh maya tu ti ulih enggau bala ditu enti aku meda bala raban kitai besemangat amat kitai besemangat amat deka deka ngenatai kediri ngagai Tuhan nya alai enti kitai deka meda enti kitai deka meda gerija kitai tu siti gerija ti amat amat deka dikena Tuhan ukai naka ngelawa orang pia aja. Dia kitai deka meda gerija kitai dikena mujizat Tuhan tauka kereja ajih Tuhan nyadi. Kitai memerlu amat satu nama nya perasaan, satu pengidup ti mau amat mai ngagai Tuhan. Nya alai bagi aku, aku meransang amat-amat ngagai bala ukai ke reti ke nya bala sida pastor. Ukai reti ke bala sida ti ketuai dari ditu nya iya orang nya aja dikena tu. Enda, anang saruk sekali-kali ba tai ketu. Pastor sida mempunyai hati ku nukura. Sida mempunyai hati kena membela. Sida tu mempunyai hati deka mai bala kitai ngagai Tuhan. Tang lebuh kitai nyebut ngagai dikena ulih Tuhan nadai milih sapa. Nya alai anang terlalu mikir eh sida pastor oh, sida nya nang orang orang anu enggau enggau Tuhan dampik enggau Tuhan. Uh, enda yang amat sida nang dampik Tuhan nya kebuah sida mempunyai hati deka membela. Nya alai aku meransang bala kitai anang saru ati ngenatai ke diri ke ditu. Beri awak kitai, beri maya kitai datai ditu. Asai ku enti Pastor Geraman dan Pastor Indi, Pastor Iliap ti bisi ditu enti meda bala kita datai ooh besai enda rasai ati ida nah. Asai ku nunda ku jaku orang asai teka teruntuh ati dah dalam dia enti meda bala datai. Nya alai enti kita nemu nama asai ati ku jaku pagi tu. Aku meransang pagi uh, mai bala kitai pagi tu. Nya alai aku endang ngelalu ke mamat bala kitai. Anang ngingat ke bala ketuai aja, anang ngingat ke bala pastor aja. Datai bala kitai. Kitai deka meda gerija CBC, siti gerija deka dikena Tuhan, mujizat Tuhan nyadi ngubah pengidup bansa di menua kitai tu. Ya, nyadi kitai semua juluk ati ke nya dak. Ya nyadi siti ti endang diperansang ke aku mamat datai besampi. Anang irau ke utai bukai, anang irau ke enda nemu besampi. Meda tubuh pangan diri pun kitai berasai enda kuat semengat. Lalu iya ke keempat tu endang baka baka jaku ngelama tu mega lebuh maya menyebut pasal gempuru hari lima iya amat pastor endang bisi ga bekunsi ke lebuh maya hari lima tang kitai meransang bala laban kitai kadang-kadang kitai ka betemu basikal ku orang laban basikal reti ke nya kitai deka meda bala terlibat dalam gempuru kena kitai meransang pangan diri betemu diri. Nya alai bala ti bedau bisi ba house group ngagai bala raban aku nemu bala raban kitai mayuh anu ditu bala raban semayuh baru enggau. Nya alai di dini endur uhh dudi ila kami deka mandang ka dini kuasan-kuasan bisi house group. Kitai bisi enda salah ingat ku suba bisi 12 diatu ke 14 ka ke nya. Bisi 14 ti house group. Enu ka suruh nengeri Kuching tu bisi nyalai di dini endur kita kita tau enggau house group tu dia. Mandah ngagai bala ketua au laban kitai beguna beperansang diri sama diri. Nyadi nya ko jaku uhh jaku pesan jaku lalau ke pagi tu nyaram kitai bediri. Kitai nyerah awak tu ngagai Tuhan. Haleluya. Tuhan ti dikelala kami di dalam nama Jesus, sekali lagi Tuhan kami ngelalu ke Nuan. Kami nang berharap ba Nuan Tuhan dalam pengidup secara peribadi. Kami beguna amat ke Roh Kudus Nuan bekerja ba kami. Laban Roh Nuan, lebuh Roh Nuan Allah Taala nang benegu kami, runding kami, pengidup chara peribadi, kami ngasaika bisi kaul enggau Nuan. Kami ngasaika bisi bisi intim enggau Nuan Tuhan. Nya utai terguna kami, nya terperlu kami. Nya alai kami nyerahka setiap raban kami teritu Tuhan Jesus. Baik indu, laki, tuai, biak, kami endang ngelempai manggai ke nya ba jari Nuan. Laban Tuhan, tanpa Nuan bisi ba kami, kami enda nyalah-nyalah nya kusung, nadai utai Tuhan. Nya alai kami ngelaluka Nuan. Nya alai lebuh maya kami muji nyembah Nuan pagi tu lagi Tuhan, awakka lagu puji, lagu sembah kami nya lagi diterima Nuan bebau rengut. Mungkin kami enda ngemanah ni nyawa kami, tiun kami, tang nya meh ati kami terbaik ngagai Nuan. Lebuh kami nyembah Nuan, Roh Kudus bekereja me Nuan secara peribadi. Bel ngagai jaku Nuan lagi ti deka dibai, awakka jaku nya nyadika lalau tenggau pengidup kami tetiap hari lebuh kami nyingkang di dunya tu, laban mayuh pencabar, mayuh utai deka ngachau, nyadi lebuh jaku Nuan bisi ba kami, nya nyadi kekuatan. Terima kasih Tuhan, kami ngelempai manggai tu agai Nuan siku aja, di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Aku nak nemu pasal kita tang enti uh, But I know yang aku gaga amat ulih datai ngagai gereja sembah Tuhan begulai enggau kita pagi tu. Uh, aku enda nemu bala, I mean bala ti bisi follow follow social media aku nemu nama ti nyadi ba aku. Tang uh, so that's why aku ulih berdiri ditu uh, meri terima kasih ngagai Tuhan. Lalu aku rasa pagi some Mazmur ti di anjung uh, pastor ngagai chat WhatsApp kita pagi tadi amat oops Amat chun mai enggau kitai pagi tu. Ari Masmur 100 ayat 1 ngagai 2. Nyanyi gaga ati ke Tuhan meh kita dunya. Nyanyi gaga ati meh kita dunya. Sembah meh Tuhan enggau ati ti gaga. Datai ngagai Iya enggau lagu lantang ati. Nyadi kitai datai ngagai Tuhan enggau penuh penuh lantang ati. Amen. Amen. Aram kitai sama nyembah Tuhan. Sama-sama kita yang akan manjung ngagai Tuhan. Kita tambah ngagai rumah yang ati ti lantang. Angkat manjung ngagai Tuhan Aram semua bansa Enggau ati ti penuh pengaga Tama ke rumah sembiang Iya Enggau panjung puji Ngeninggika nama Jesus Tuhan. Ninggika Jesus Raja belama iya laban Tuhan nuan manah belama iya nuan manah pengerindu nuan meruan belama iya kami muji nama nuan laban Tuhan nuan manah Belama iya nuan manah Datai ke belama iya kami ninggika nama nuan Kami ninggika nama nuan Jesus Angkat manjung ngagai Tuhan Aram semua bansa enggau ati ti penuh pengaga Tama ke rumah sembiang Iya enggau panjung puji Ngeninggika nama Jesus Tuhan Ninggika Jesus Raja. syukur ngagai Nuan. Laban Nuan udah mai kami ngagai ditu lalu kami muji nama Nuan siku aja. Lord, we thank you, Tuhan Jesus, kami terima kasih ngagai Nuan. Laban Tuhan nuan manah, belama ya nuan manah, Nuan meruan belama ya. Kami puji nama Tuhan. Laban Tuhan nuan manah, belama ya nuan manah, Belama ya kami ninggikan. Laban Tuhan nuan manah, belama ya nuan manah, Rindu Tuhan meruan belama ya kami muji nama Tuhan. Laban Tuhan nuan manah, belama ya nuan manah, Sampai ke belama ya kami ninggikan. Sampai ke belama ya kami ninggikan. Sampai ke belama ya kami ninggikan nama. Kami ninggikan Tuhan Tuhan. Jesus Tuhan mulia meh nama Tuhan. Kita dekat lagu siti lagu baru. Lagu tu ditulis menyadi kita Juwita Suito. Tang maya kita maya aku teringat ke nama ti dikongsi pasal geraman minggu lepas. Ngau siapa bisi ninga tungkat semangat pagi tadi? Siko dua nama nama jako pasal geraman pagi tadi kita itu surat Tuhan. Jadi nanti kita akan jadi surat Tuhan, kita ngasuh Tuhan ngubah kita. Lalu maya kita mengemulia ke Tuhan, maya kita muji nyembah Tuhan, Roh Kudus dekat terus ngubah kita. Amen. So kita dekat belajar lagu lagu tu kita belajar chorus ya. Yesus Kristus mulia namamu, Engkau penebus hidupku, ku bersyukur, bersyukur. Yesus Kristus, Kau selamatkanku, beri kehidupan baru, ku milikmu, milikmu selamanya. Tangkap? Sekali baru, one more time. Yesus Kristus, mulia namamu, Engkau penebus hidupku, ku bersyukur, bersyukur. Yesus Kristus, Kau selamatkanku, beri kehidupan baru, milikmu, milikmu selamanya. Tuhan Jesus dan tukang kayu. Tukang kayu, betul aku jadikan ku saluranmu, biar diubah kehendakku menjadi kehendakmu. Pengembara, bawalah ku jadikan ku bicaramu, biar diubah sebutanku menjadi sebutanmu. Ku ingin menjadi sepertimu. Kami kan jadi surat Tuhan, kerana Kau yang selamatkanku. Yesus Kristus, mulia namamu, Engkau penebus hidupku, ku bersyukur, bersyukur. Yesus Kristus, Kau selamatkanku, Beri kehidupan baru. Milikmu, milikmu selamanya. Kau ketuk jadi sampi kita. Eh. Tukang kayu, berlaku jadikan ku saluranmu, biar diubah kehendakku menjadi kehendakmu. Pengembara, bawalah ku jadikan ku bicaramu, biar diubah sebutanku menjadi sebutanmu. Ku ingin menjadi sepertimu. selamanya. Kami diampun Tuhan Jesus. Lalu kami deka ngemuliaka Nuan, deka nusi pengawa Nuan ti besai ba kayu regang. Dicela kerana aku, dicela kerana aku, didera kerana aku, kasihmu mengatasi segalanya. Disiksa kerana aku, disalib kerana aku, korbanmu demi menyelamatkanku. Dicela kerana aku, didera kerana aku, kasihmu mengatasi segalanya. Disiksa kerana aku, disalib kerana aku, korbanmu demi menyelamatkanku. Yesus, mulia namamu, Engkau penebus hidupku. Bersyukur, bersyukur, Yesus Kristus, Kau selamatkan, beri kehidupan baru. Milikmu, milikmu, Yesus Kristus, mulia namamu, Engkau penebus hidupku. Ku bersyukur, bersyukur, Yesus Kristus, Kau selamatkan, beri kehidupan baru. Milikmu, milikmu selamanya, selamanya. Kami ampun Tuhan selamanya, selamanya. Ya. Jesus, kami tinggi, kami ngemuliakan Tuhan. Mari kita kita angkat ke nyawa kita. Kita ngemuliakan Tuhan Jesus dalam kehendak nyawa kita. Kau bebas, kau bebas kita angkat ke nyawa kita. Wow. Jesus, kami nyembah Tuhan. Berlama-lamanya Berlama-lamanya Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka nyembah Nuan siko. Aku ka bersuka Nyembah Nuan siko berlama-lamanya, berlama-lamanya. Berlama-lamanya Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka Aku ka bersuka nyembah Nuan siko. Begulai kau sega kita dekat belagu. Sega merida. Kami belagu kemuliaan Tuhan. Kemulia pengangkat Jesus. Jesus nyadi Raja. Aku ka besugang nyembah Tuhan siku begulai. Aku ka nusi ke pemanah mulia Tuhan. Ya diregang, ya diregang mai pemaik ngagai mensia. Begulai aku ka nusi, kami ka nusi kemulia pengangkat Tuhan. Ya diregang mai pemaik ngagai mensia belama-lamanya. Jesus nyadi Raja. Semua yang ari Nuan, Semua yang enggi Nuan, Patut dimuliakan. Patut meh Nuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semua yang ari Nuan, Semua yang enggi Nuan, Patut dimuliakan. Haleluya. Patut dimuliakan. Yes, Lord. Hey, yes. Kami ninggi ke Tuhan Tuhan, kami ninggi ke Tuhan Jesus. Oh, we lift your name up high. Kami ngeninggikan Tuhan. Kami nyembah Kami nyembah Tuhan. Oh Tuhan, Tuhan, Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Oh Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Oh Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan Yesus. Oh, Engkau penghabis sebentar. Engkau penghabis. pengidup kami. Oh, enggau roh kami Tuhan, kami nyembah Nuan. Oh, Jesus, kami nyembah Nuan. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Nuan Raja atas semua raja. Nuan Tuhan. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Nuan Raja atas semua raja. Kami nyembah. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Oh Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Oh Tuhan, kami nyembah. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Oh Tuhan. Amen. Ya Jesus, kami nyembah Tuhan. Kami ngeninggi ke Tuhan. Kami ngemesai ke Tuhan. Laban Tuhan siku ajak nang patut disembah. Nuan nadai tandingan ya Tuhan, Nuan nadai bandingan ya. Semua tata dingkah bak kaki Nuan siku aja. Dingkah bak kaki raja ari atas segala raja. Tuhan ari atas segala Tuhan. Ia ti patut nerima semua puji basa enggau mulia. Sapa ti ulih di banding ke enggau Nuan? Nadai. Nuan nadai tandingan ya, Nuan nadai bandingan ya. Nuan mah yang kena sebut Raja di atas segala raja. Tuhan dari atas segala Tuhan. Jesus Kristus namanya. Oh haleluya. Haleluya. Wow. Tepiak jari kau ingat kaki Tuhan. Haleluya. Oh amen. Haleluya. Oh haleluya. Amen. Puji ke nama Tuhan. Kita nyebut tiga kali haleluya. Satu, dua, tiga. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Amen. Harap kita duduk. Haleluya. Tuhan kita badas. Amen. Wow, manas Tuhan, hadirat Tuhan. Ngau kita pagi tu ya. Lalu pemanah iya terus diasaika ulih tiap-tiap iku kitai. Amen. Berapa iku ngasaika pemanah Tuhan pagi tu? Amen. Yes, aku ngasaika hadirat Tuhan chukup luar biasa datai ngagai kitai pagi tu. Haleluya. Amen. Sebedau kitai ngangauka bala anak kitai datai ke mua, kitai mega bisi jamuan kudus. Okay, sebedau sida iya ngagai sekula nama nya? Children Church. Okay. Okay, aku ka uh, ngemai kita buka ngagai bup Luke. Aram kitai muka ngagai bup Luke ba bab ti ke 22. Kena kitai jamuan kudus pagi tu. Sekali da nekan ke ajal tu jamuan kudus kitai ukai ketegal pun bulan kitai bisi jamuan kudus. Tang ba kitai ti arapka Tuhan jamuan kudus tu iya nya ajal ti pemadu-madu beguna ba kitai. Ajal ngingat kitai ngingatka pemanah Allah Taala ti pemadu iya besai ti udah ngenyukka pengidup diri empu, ti udah nyerahka pengidup diri empu nyadika piring, nyadika genselan. Nyadika penebus ngagai tiap iku kitai. Tu mega bejakuka pasal penemu pengawa iya ti udah ngalahka semua kuasa. Kuasa pemetang, semua kuasa antu, kuasa sumpah, kuasa penyakit, nah munsuh ti kepenudi enda dialahka Tuhan Jesus, iya nya pemati. Nya alai tiap iku kitai ti arapka Tuhan Jesus. Leka jaku Tuhan madah kitai bekunsika pengidup ti datai ari Iya. Reti jaku nya kitai enda mati. Ya, nang amat tubuh tu ti digaga ari tanah, ti digaga ari debu, iya pulai ke tanah, iya pulai ke debu. Tang pengidup ke disemayaka Allah Taala iya nya pengidup ti kekal belama iya. Lebuh kitai ninggalka dunya tu, tubuh tu, kitai bisi tubuh ti baru iya ti ditagaka Tuhan ngagai kitai. Nya reti iya, iya ngalahka pemati. Iya meri kitai pengidup ti kekal belama iya. Ba Injil Luke, ba Injil Luke bab ti ke-22, Madah ngagai kita ayat ke 17. Udah nya Jesus ngambi mangkuk, meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu bejaku, Ambi tu, bagi entara semua, laban aku madahka kita, aku enda agi ngirup ai anggul tu datai ke Perintah Allah Taala udah datai. Ayat 19, Udah nya iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu mechahka ruti nya sereta nyuaka iya ngagai sida murid iya. Ku iya, Tu tubuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, iya meri mangkuk ngagai sida. Udah sida tembu makai, ku iya, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam enggau darah aku dipansutka ke kita. Jamuan Kudus. Roti tu atauka bread iya tu udah diterima ngagai semua bala. Tu ngelambangka tubuh Kristus. Lebuh kitai mechah iya lalu magika iya, reti jaku nya kitai mega magi tubuh Kristus. Nya alai lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, jaku Tuhan ke baru udah dibacha kitai. Kitai ngambi tubuh iya reti nya bekunsika pengidup iya ti udah ditaga, iya ke udah disemayaka iya ngagai kitai. Taja kitai mayuh jaku Tuhan madah tang kitai siti tubuh laban kitai ngambi siku Jesus, nerima siku Jesus ba pengidup kitai. Udah nya iya nyebut, iya ngambi mangkuk ti ngelambangka darah iya, ti nyadika penuchi meresi pengidup kitai. Jaku iya madah, Mangkuk tu semekat baru Allah Taala ditanggam enggau darah aku ti dipansut ke kita. Darah Jesus ti dipansutka kitai. Nya alai dalam jamuan kudus, kitai ngambi enggau penuh basa. Kitai deka ngabas ati, deka ngabas pengidup diri empu. Lalu enti kitai bisi Utai ti enda bekenan enggau Tuhan, pia mega enggau pangan diri, kitai minta ampun ngagai Tuhan. Pengawa kitai, ulah kitai, nama kebuah laban kitai deka tuchi beresi, kudus ba mua Allah Taala. Nya reti leka jaku iya nyebut, lebuh kita ngambi jamuan, Terima nya enggau hormat. Reti jaku nya bebasa ke Allah Taala. Ba English ngeria ngena leka jaku take it with a reverent heart. Terima iya enggau ati ti kudus. Enggau tu awakka kitai besampi dulu sebedau kitai ngambi iya. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah Nuan. Terima kasih ke pengasih Nuan. Dalam jamuan kudus kami ngingat ke penemu pengawa Nuan. Ti udah ngalah ke semua kuasa pemetang, kuasa dosa, semua kuasa pemati, lalu diatu Kami ngenerima, kami ngasaika pemanah semaya Nuan nya, iya nya pengidup ti meruan. Pengidup ti belimpah-limpah dalam jamuan kudus, kami ngingatka penembu pengawa Nuan. Tuhan Jesus terima kasih laban Nuan Tuhan ti badas. Mengkang badas enggau kami ari kemari sehari tu datai ke belama iya. Aku nyerahka tiap iku kami, jamuan kudus tu Tuhan, ngagai jari Nuan siku aja. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami enda besampi. Amen. Aram kitai ngambi sereta. Darah Nuan nuchi aku Darah Nuan meri pengidup Darah Nuan nganti aku Nyadika salan pengidup Nuchi aku Putih ari salju Ari salju Jesus ku Genselan ti berega. Darah Nuan nuchi aku. Darah Nuan meri pengidup. Darah Nuan. Genselan ti berega. Amen. Nang amat Tuhan nuan mah genselan kami ti berega. Nuan mah genselan ti dijuk ku ulih Apai kena nebus kena nuchi meresi pengidup kami. Kami amat temegah bisi Tuhan baka nuan. Terima kasih Jesus. Terima kasih. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus ke meda besampi. Amen. Amen. Kitai ka ngangau ka bala anak kitai, kitai ka besampi ke sida iya sebedau ngagai uh, Children Church sida iya. Okey, ngangau ke bala anak. Okey. Ulih kita nguyang ke ngagai bala apai indai kin ngambi ke bala apai indai meda mua bala anak au. Okey, okey nguyang ke dom au. Okey, uh, nguyang kin reti nya meda ngagai ngagai apai enggau indai kita de mua din ya. Hmm, manah dah. Okey, peda kin au. Hmm, peda kin ya. Okey. Ya, Tuhan merekat tiap iku bala anak kita yang tempiak jari ngagai semua bala anak. Wow. Amen, amen. Kita dekat sampai ke semua bala anak kita. Ya, ngau bala cikgu sida yang mega ya. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap iku bala anak kami Tuhan. Kami temegah bisi anak. Oh, tu dah diberi nuan. So sampi kami Tuhan awak ke nuan merekat tiap iku sida ya. Amen. Merekat tiap-tiap iku sida ya ngau leka jaku nuan. Ti nempa ngaga ti ngiring mincing pengidup sida ya nyadi anak ti nangi ngasi ke nuan. Berekat tiap iku bala cikgu Tuhan beri penemu dalam ngagai cikgu lalu penemu nya nya kena ngiring anak kami nuju ngagai pengamat Lalu pengamat nya ti merekat pengidup sida iya belimpah nyadi anak ti amat-amat ngasaika pemanah Tuhan, pengidup ti belimpah di datai ba pengidup sida iya. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Semua nyebut Amen. Amen. Okay anak, bye-bye. Bye-bye. Amen. Bye-bye, Cuk. Okey, pagi tu aku ngemai kita muka ngagai satu Timothy. Okey, kita muka ngagai satu Timothy um, bab ti keempat. Okey, bab ti keempat, baris keenam terus ngagai ke-16. Okey, uh, kita boleh maca nya. Okey, uh, nanti kita uh, hari ngau hari lima tu tadi, hari lima mega aku bisi uh, nekan ke pasal ayat tu tang aku ngasai ke Tuhan. Uh, deka ngedalam ke tu enggau dalam agi ba kitai pagi tu. Ya. Now, uh, tema leka jaku dia enti ngi kita sabaka enggau Bible lama translation lama ku tu, perati ke leka jaku dia madah anembiak Jesus Kristus ti badas. Ya. Anembiak Jesus Kristus ti badas. Lalu lebuh ku belum mati ke leka jaku tu disebut Paul dia. Ya, inah tema nya aja. Anembiak Kristus ti badas. Nama reti leka jaku ti badas? Ya, nembiak Kristus ti badas. Orang ti dikumbai badas iya nya iya ti ngasi, iya ti nangi, iya ti mengkang bepaut, ya, ba pengamat leka jaku ti udah ditangkan ti udah diajar, ti udah dipelajar pengidup iya. Bisi orang ninga aku? Amen. So, ba genteran jaku tu, ya, lebuh kita ngedalam ke iya, nama utai ke kumbai badas dia dah. Semua kitai ulih nyebut deka nyadi Kristian ti badas. Ya, semua orang ulih menyebutnya. Okay. Tang dinga penumbuh pemansang kitai nadai Jalai muntang. Padah ngurus piak nadai jalai muntang. Ya, nama-nama utai ti ka mansang nadai jalai muntang. Nama-nama utai ke deka betumbuh nadai jalai muntang. Ya. Kitai mesti enti adi padah ke ngagai kitai anak Tuhan, kitai mesti nemu. Okay, nemu nama utai ke diajar iya. Kitai mesti bepegai. Bepegai nama utai ke dipadahka iya ngagai kitai. Kitai mesti ngereja. Lebuh ngereja bejaku pasal ngasika iya. Baru kitai dikumbai badas. Amat enda? Now, pengamat ti ngemai kitai nyadi nembiak Allah Taala ti badas, pengamat tu. Kunchi iya, ingin diajar sereta ingin belajar. Nama timbal du iti nya dah? Leka jaku tadi ingin nama? Diajar lalu ingin be lajar. Nama timbal du iti nya dah? Enggai belajar, enggai diajar. Enti enggai belajar, enggai diajar nama-nama nya. Ku nanya cikgu. Okey. Cikgu, mayuh cikgu ditu ni ah. Enti nembiak sekula enggai belajar, lalu enggai belajar nama-nama nya. Ukai semina tinggal, ukai semina nemu utai. Nama-nama nya dah. Okey, endang amat yang ngelusu, nak nemu ya nemu utai, nak pas semua. Tang nama-nama nya dah. Anak ti mancal, anak ti ngai ninga. Padah ngurus pia anak jadi Kristian mancal. Amat nak? Ya, nya leka jaku Tuhan. Amen. Laban enti kitai mancal, enti kitai nakal, enti kitai malas, kitai nadai utai ulih. Nya reti iya utai ke di, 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 disebut kitai tadi nadai utai ulih. Pio. Ya, nama masa depan iya dah. Nadai. No. Diatu maya iya Tuhan ngupas pengidup kitai. Sebutlah ke jaku ngupas. Ya. Iya ngupas kitai ba musim tu, ba maya tu kitai meda. Okey, Covid kitai nemu cherita Covid balat nang ngisak menua kitai. Amat enda? Ya, ngisak ekonomi, politik kitai digisak, pengidup mensia digisak, datai ngagai ruang bilik, ngagai menggi pengidup individu digisak magang. Jaku Tuhan madah, nama utai ulih labuh, utai nya labuh. Tang nama ti enda ulih labuh, iya nya pengamat leka jaku iya ti ditemu kitai. Amen. So, nama utai ti ngasuh orang Kristian nya badas, iya nya pengamat leka jaku iya ti ditemu kitai. Minggu siti nya kemari kitai bejaku ke pasal kitai tu surat ti badas. Betul enda? Surat ti badas bejaku ke pasal isi ti badas. Konten iya. Ya, isi iya. Iya ti ditulis ulih Roh Kudus iya ti ngupas pengidup kitai. Nah, leka jaku ajal pagi tu iya nya kitai belajar siti-siti nitihka genteran leka jaku Tuhan, baris keenam ngagai baris ketujuh bisi lima iti utai ti patut dikemeranka kitai nyadi surat ti badas, nyadi Kristian ti badas. Sebut leka jaku, nyadi Kristian ti badas. Nyadi surat ti badas. Tu dikumbai enti surat isi iya, content iya. Amin. Bisi orang ninga aku? Yes. Bah nombor satu. Nama utai disebut nombor satu dia. Semua utai tu ditulis ba baris keenam enggau baris ketujuh. Okey, ba baris keenam semua kita macha iya begulai. Satu, dua, tiga. Enti nuan meri sida menyadi ajar tu, nuan deka nyadi nembiak Jesus Kristus ti badas, lalu nuan beridup ba jaku pengarap enggau ajar ti bendar, ti udah dititihka nuan. Tang anang ningaka ensera enggau cherita ngapa ti ukai ari Allah Taala. Ajar diri empu nangika Allah Taala. Bisi ba genteran dua iti tu bisi lima iti leka jaku. ti nyadi ke isi pengidup kitai, konten surat nya, iya ti dipandangka kitai, iya ti diterangka kitai ngagai orang. Nah, sebedau ku nerangka nya, aku nyebut ba baris kelapan enggau baris kesemilan. Leka jaku enti kitai ngereja tujuh iti atauka lima iti puin nya, Nya ti ulih nyamin pengidup nuan. Nya ti ulih gerenti pengidup nuan. Iya nya nya ti ulih meri nuan pengidup ba dunya tu enggau ba dunya ti deka datai. Wow! Isi janji iya enggau leka jaku lima iti puin nya tadi. Bah, nama lima iti ajar nya ti beguna amat nya dah ti ngasuh kitai iya nyamin pengidup kitai ba ba dunya tu enggau dunya ti ka datai. Ya, guaranteed your life in this world and world to come. Ya, blessed life. Nombor satu. Ajal dia nama ajal beri duop ngau pengarap. Perhati ke jaku kita Iban dia. Ajal beri duop. Nama arti lah jaku beri duop? Semua kita Iban magang nemu jaku Iban kan? Betul enda? Ya. Nama reti leka jaku beridup enggau pengarap? Ukai beridup enggau pemakai aja, enggau semua aja, tang beridup enggau pengarap. Nama reti jaku nya? Aku nanya orang ke tuai agi ga. Okey, orang ke biak enda nyaut. Okey. Na, nama nama reti jaku beridup? Bisa orang kat nyawa tu? Awan. Ya. Baka baka kitai munyi tu, okey, kena kena aku nerangka nyadi ku lulu ngak iya. Okey. Kitai beridup enggau pemakai. Enti kitai nadai pemakai kitai enda idup. Amat enda? Okey. Kitai beridup enggau wai sulu kitai. Reti nya kitai idup begulai enggau wai sulu kitai. Enti nadai wai sulu kitai kitai lelengau. Nama jaku lelengau ne ya? Okey, nama agi? Kitai beridup enggau nama nya pengawa kitai. Enti kitai nadai pengawa, kitai mega nadai income. Betul enda? Ya, nadai nadai penatai pemisi. So leka jaku dia tadi, nama reti leka jaku beridup enggau pengarap? Ya, reti leka jaku nya enda tau enda tiap hari kitai mesti bisi pengarap. Amin. Nya reti iya beridup enggau pengarap. Enda tau enda nadai pengarap. Ya, nama reti jaku pengarap semua kitai nemu. Okey, pengarap pengidup kitai ti bisi pengarap enda begantung ba utai ke dipeda, ba utai ke didinga, ba utai ke disium, ba utai ke disepi, ba utai ke diasai. Lima nama nya. Cikgu, lima nama? Five senses. Lima nama tarik? Panca panca indera. Five senses. Kitai enda begantung ba utai nya. Reti jaku nya, kitai enda begantung ba mensia tu. Sebut leka jaku, mensia tu. Tulis nama kitai empu lah. Ha? Okay. Kitai enda begantung ba kitai empu. Kitai bisi pengelemi. Kitai ukai semina bisi pengelemi. Mayuh pengelemi. So nya kebuah leka jaku Tuhan madah, kitai mesti begantung beridup enggau pengarap. Nama reti jaku pengarap? Ya, kitai nyadang utai ke semaya Allah Taala nya nyadi ba pengidup kitai. Betul enda? Okey. Kitai nyadang, kitai nemu ya, utai utai nya nyadi ba pengidup kitai. Indah lebuh kitai nyadang utai ti bansa nya, indah utai ti pedis ulih nyadi utai ti manah. Nama kebuah jaku Tuhan madah, All things work for good for those who love Him. Semua utai pulai ke manah ngagai orang ti rindu ke Iya. Bisi orang ninga aku? Nah, pengarap nya tadi, pengarap. Ya, pengarap. Now, bejaku ke pasal pengarap nya tadi. Now, Tabitha baru bekunsi tadi. Okay, iya kena accident. Lalu motor iya pengek demua. Okey, nama agi radiator iya nya nyo bisi buchul kini ke bingkuk. Okey, enda aku meda ai neritik iya. Tang temu tudah nama nya Viva lemi lemi inu baka tin demua krek anu baka nya aja. Baka ke deremuk utai demua nya dah. Okey. Tang nama utai ti nyadi dah. Endang amat okey ulih claim insurans apa indah. Bakih kami siku umur muto iya semilan taun tang agi manah. Iya ngagai Australia, iya madah okay, mayuh jual enggau orang bukai. Pastor, dek ka tu. Wow. 20 lebih ribu. Narai ngachau pastor, nama tu bisi di ditu, nya beri dulu, udah nya jual motor nya nila, lalu nya beri ngagai aku lah. Hey. Okey lalu lah rega ya okey. lalu angai nyadi lalu beri rega ya beri ngaku lah. Wow. Hah. Tajak 9 tahun, 9 tahun lah. Okey, puji Tuhan kan? ya, terima kasih ya. Ngagai Tuhan. Tang utai ti ku aku, iya nya Tuhan meri utai ti badas ngagai kitai. Nya alai kunchi leka jaku tadi beridup enggau nama? Beridup enggau pengarap. Indah bala kitai ke bumai, okey, indah kitai ke bekebun. Kitai beridup enggau pengarap, Tuhan merekat kebun kitai. Bisi orang ninga aku? Yes. Wow. Kesaksian ti amat. Ba serikai nyadi. Orang bekebun ba maya nya taun nya umai orang ti berimbai enggau sida iya mayuh nal macham-macham empa empangau empa alau enggai nyentu nyadi. Tang rumah tang bakih tu okay ari ba sida Jack din okay uhh sida iya besampi Tuhan berekat umai aku. Kita nemu ku ngemanak cherita ti panjai tu taun nya sida iya bulih amat padi. Ngurang ti berimbai enggau sida iya amat dipeda ga tak lain gamal dah. Okay. Aku ba mata mua aku empu bala ba pantu dia. Okay. Mukjizat Tuhan nyadi dua iti nyadi. Siti nya padi ti diberkat Tuhan ti biasa enggau dibandingka kami dibai ngagai opis aku dibanding ngagai padi ti biasa. Padi ti biasa baka tangkai ti biasalah. Tang padi padi ti diberkat Tuhan endang amat panjai lalu nadai ampa. Nemu jaku ampa? Ya, erti ja ulih tekan igi iya dalam nya. Nombor dua, lada bakih tu. Okey. Tang sayau mimit ke tudah tuai, okey. Uh, udah nya laban nadai nyengala orang ngiring iya. Lada iya mesai tunjuk anak kita tu aku meda aku pegai aku. Igi lada iya. Wow. Beridup enggau pengarap. Amin. Padang ngurus pia aku ka hidup enggau pengarap. Haleluya. Ngai nyadi tu semua. Kita mesti beridup enggau pengarap. Nama kebuah? Laban Tuhan nya enggau kitai. Amin. Kedua-dua, nama isi iya dia. Nombor satu tadi, ingat, tu ayatnya ayat 6 dengan ayat 7. Kenoma dua, kita mesti beridup enggau nama ajal ti benal. Nama timbal benal. Nak benal. Ya, nya kebuah leka jaku Tuhan madah ba Hosea bab ti keempat, Nembiak aku runtuh enti sida iya nadai penemu. Enti nadai nama? Enti nadai penemu. Episus bab ti ke empat mega madah ngagai kitai, anang baka orang ti beli tang baka orang ti pintar. So, dinga, nya kebuah kitai selalu nyebut tu. Ba Masmur 119 ayat 130, penama leka jaku Tuhan meri kitai dua iti nama? Penampak enggau penemu. Okey, penampak enggau penemu. Lebuh kitai bisi semua utai ke disebut ku nya tadi, nya utai ke dikumbai utai ti bendar. Lebuh kitai nemu utai ti kebendar tu, utai ti bendar nya ti ngelepaska kitai ari pengelemi kitai mensia, ari utai ke di. di tempuh kitai ba dunya tu iya ti mengkang deka ngeruntuh, deka ngerubuh, deka nebang, deka numbang pengidup kitai ti nyadika road block. Nemu jaku road block nya? Jalai sekat ti nyekat pemansang pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Ya, mayuh utai ba dunya tu ti mengkang deka nyekat pengidup kitai. Ya, dunya tu dinga manah-manah. Dunya tu ba bup John pengujung iya endal, okay, ba bab pengujung endal, kuasa pemetang petara dunya tu ti bekuasa ba dunya tu. Ti dikumbai dunya petang. Sebut leka jaku petara dunya. So pengawa iya ba satu uh, Korin 4:4, pengawa iya malut runding mensia. Ngasuh mensia enda tepeda ke pengamat nya. Tang dinga manah-manah. Ngagai kita enggau aku. Kitai ke di dalam Tuhan, iya ti nemu pemendal, pemendal ngelepaska kitai ari pemula ti dikemulaka ulih Sitan nya. Amen. Amen. So nya kebuah jaku Tuhan madah, ukai semina kitai dilepas, tang kitai lebih ari menang begulai enggau Tuhan. Amen. Lebih ari nama? Lebih ari menang. Tang enti kitai nadai pemendal nya. Enti kitai nadai pemendal nya, kitai nya ti disemak aku disebut aku belama nyadi mangsa. Mangsa dunia tu, mangsa pengelemi nuan empu. Ya, nama kebuah pengelemi kitai empu? Kitai mensia tu Dinga manah-manah, siti ari pengelemi kitai, kitai mengkang deka niti, mengkang deka nengah, mengkang deka nyingkang pejalai ni ko mensia tu. Kitai mengkang-mengkang deka ninga ke diri empu aja. Ya. Tang leka jaku Tuhan madah, nyadi nembiak ti badas, we must have a teachable heart. Amat enda? Kitai ngembuan ati ti deka belajar lalu dingin ati ti deka belajar. Lebuh kitai deka belajar, deka diajar baru kitai nemu pengamat nya. Enti enda kitai mengkang diikat ulih penemu lama kitai ti mengkang nyadika batu sandungan, batu penekul pengidup kitai. Enti kitai disekat, ditekul ulih pengelemi kitai bekeni kitai deka mansang. Bekeni kitai dikumbai Kristian ti badas? Bekeni ke konten surat nuan nya ti nyebut iya ti lama udah udah nadai agi, iya ti baru udah datai? Kan kitai deka nekan deka madah pasal pengidup ti baru? Awakka pengidup ti baru nya mengkang dikumbai aku isi iya, sebut ke jaku isi iya. Konten iya ke ditulis Roh Kudus ba pengidup kitai. Enda putus-putus iya nulis nya, sebut leka jaku enda putus-putus. Enda ngetu-ngetu. Datai ke kitai ngagai kubul baru iya ngetu nulis nya. Nemu jaku nulis nya reti leka jaku sebut ku tadi ngupas, meresi, ngemetul ke pengidup kitai. Asal kitai bisi mensia, asal kitai dikumbai mensia, kitai bisi pengelemi. Amat enda? Diri ke jari sapa melikat ditu? Nadai siku berani kan? Amat enda? Reti jaku nya semua kitai bisi pengelemi. Ya. So dalam pengelemi nya lebuh kitai datai ngagai Tuhan, Iya ti nyadika tiang Sebut ke jaku tiang pemun pengidup kitai, penyukung, sebut ke jaku penyukung pengidup kitai, nyadika tiang, nyadika penyukung. Nya ti ngasuh pengidup nuan tegap, kering. Amen. Nemu utai ke bendar, nemu pengamat. Sekali da aku nyebut, lebuh nuan nemu pemendar, pemendar deka ngelepaska nuan. Ukai semina ngelepaska nuan, tang lebuh nuan nemu pemendar, nuan lebih ari menang. Ukai nyadi mangsa, tang nyadi pemenang. Amen. Sebutlah ke jaku ngena English kitai au. Ka belajar English? Not a victim, but a victor. Kitai bisi victory. Amen. Kitai bisi pemenang di dalam Tuhan. Ya, enti kitai nyadi mangsa belama, nama penyadi dah? Ya. Nama jaku kitai ba enti orang nya nyadi mangsa jaku mangsa tu pen jaku laut kan. Nya ti ngasuh iya mengkang siu siu gamal iya. Mengkang sinat sinat ngenat ke pemedis nya. Lalu datai meh siti roh ti enda ti nya roh kasiankan diri. Lalu ka nyebut oh Tuhan nadai orang rindu ka aku. Nadai orang ibuh ka aku. Hmm. Halo. Kan jaku Tuhan madah aku enda ninggal enda ngelengka ke kita. Amat enda? Iya mengkang enggau kitai betul enda? Sapa nama iya? Emmanuel. Tuhan enggau kitai. Lebuh Tuhan enggau kitai, kitai nemu pengamat, kitai nemu pemendal, lalu pemendal nya ti ngasuh kitai ha, Daniel 11 32. Sida ti ngelala Allah Taala, aku rindu King James Version dia. Those who know their God, they will do great exploit. Dalam bahasa Malaysia, mereka yang ber, mereka yang mengenal Tuhan mereka, mereka akan bertindak. Jaku bahasa Indonesia dia, eh, eh bahasa dia. Mereka akan bertindak. Kitai ti ngelala Allah Taala, beketu ku translate leka jaku nya. Kitai deka ngereja pengawa ti besai. Amen. Yes. Ngagai kitai ti nemu pengamat. Ngagai kitai ti nemu pemendal. Enti kitai enda nemu pengamat, enda nemu pemendal, satu kitai enda nemu hak kitai. Kitai enda nemu kedudukan kitai. Kitai enda nemu otoritas ti bisi ba kitai, kuasa ti bisi ba kitai. Lebuh kitai enda nemu nya, aa, nyadi mangsa meh kitai dah. Okay. So, tu ti disebut Paul. Ajal iya ngagai Timoti, ajal ti badas. Kerengkun ke ajal ti badas tu. Nombor satu tadi, ajal beridup enggau pengarap. Nombor dua, ajal uh, ti bendar. Nombor tiga, kerengkun ke ajal anang ninga ke ensera. Nama reti jaku ensera? Cerita donggeng? Ya, reti nya utai ti nak bendar, utai ti sengapa dilakun kini. Okey, atau ke nyangka nya ari-ari mimpi sida dulu utai kena pelajar laki ini dulu udah nya ditampung-tampung kini. Kan? Nyangka nya bisi asal usul kini ari kuasa pemetang datai lalu diajal kini. Ensera. Pama utai ensera utai te di lakun. Ya. So leka jaku Tuhan dia madah anang ninga ke ensera. Laban nya enda pulai ke ke, ke penguntung kitai. Sebut ke jaku enda pulai ke penguntung. Ya, enda meri pengidup ti meruan ngagai kitai. Ya, anang ninga ensera ngapa. Nombor empat, anang ninga ke uh, uh, anang ninga ke ensera. Okey, uh, nombor empat. Nombor lima. Ajal diri empu nangi kalah tala. Oh. Okey, uh, nombor empat, anang ninga ke cerita ngapa. Leka jaku cerita, jerita. Okey. Anang ninga ke jerita ngapa. Eh, tadi ke nombor tiga tadi, anang ninga ke ensera. Nombor empat sebut leka jaku anang ninga ke jerita ngapa. Sebut leka jaku anang ninga ke jerita ngapa. Kadang-kadang mayuh orang ka becerita nek ya. Utai tebula nyu nyadi amat lagi. Ya. Pama siku nampung, siku nyin ditambah ke agi tampung iya lagi. Hello. Ulih ke kitai Kristian ti ngelala Allah Taala betampung-tampung utai ka? Ha? Enti kitai enda nemu pun nemu enda nemu ujung iya, anang nampung cerita ngapa lah. Anang nyadi upis pemadah. Tang pes pemadah enda tentu betul. Besera ninga aku. Kita Iban bisi enda leka jaku chunto de dia. Kenu ko jaku kita Iban. Pandak mulut engkerasa. Panjai mulut, ah, nak nyebut kita ya. Okey. Nama nama erti jaku nya dah. Kita nemu. Burung dikumbai engkerasa panjai kan. Tang leka jaku tu ngi kitai Iban pandak mulut nya enda banding ke enggau mensia ti udui betusui ke utai nya dah. Ha, nama utai dipelajar kitai dia. Nya kebuah oh tu ajar jaku Tuhan. Lubah kitai bejaku tang jampat agi kitai ninga manah agi. Enda ka jaku Tuhan nyebut nya betul enda? Ha. Lubah kitai tak Tang nya bejaku pasal nemu sabar dalam Tuhan. Amen. Ha, nya bejaku pasal nemu ngutun mulut kitai. Nang dia aku baru nama kebuah James nyebut nah. Dilah kitai mensia nya, dilah mensia nya dikesemak ke baka api. Dikesemak ke baka uling radal tauka nama ngi kedua iya tumpang. Okey. Uh, ba menua kitai ditu Kuching ditu nya kumbai tumpang. Ba menua kami uh, Sibukin nya kumbai uling. Okey. Uh, ba jaku English kumbai radal. Okey. Okey. ba Nama nya kapal. Asal kumbai kapal mesti bisi uling nya, radar nya, tumpang nya. Ka? Amat enda? Uh, ukai sawah nya, sawah ngasuh ngetu. Okey. Kini kerada nya nguyang begantung ba orang ke deriba jeragan nya. Ku yang kin, ada kin ke tanya nya tadi. Alu nitih kin ke nama tanya kapal nya. Jaku Tuhan ba bup James madah, dilah nya chun-chun baka nya. Ulih nentuka kini ke singkang mensia nya. Aha, pulai ngagai leka jaku nya tadi. Kemata ke tu? Nama tu dah? Dilah kitai. Amin. Sebut leka jaku kemata. Ha, siti dak istilah kena dia nama kebuah dilah kita itu dikesemak ke baka api dah. Api kalau kecil dia lah jadi kawan. Enti ia besar jadi lawan. Jaku Tuhan dia madah ulih ngangus ke kampung. Ulih ngangus ke penghidup manusia. Jaku nya artinya jaku tu dilah tu bisa. Nya kebuah ba jaku dalam nyebut, mensia idup ketegal jaku sida iya. Bisi orang ninga? Enti kita ngena jaku tu enggau manah, enggau betul, endang amat jaku ba jaku dalam. Jaku tu ulih ngasuh orang nya kaya bah. Bisi orang ninga aku? Ya. Jaku tu Kena lecturer bejaku, kena salesman bejaku, kena YB bejaku. Bisi orang ninga aku? Ngena jaku. Ya. Amat nak. Lebuh iya kena enggau badas. Iya ngidup. Tang lebuh iya kena enggau nak badas. Iya baka racun. Iya baka api. Iya ni iya mega nguingka kini ke tunga pejalai pengidup nuan. Amin. So nya alai anang ninga ke cherita ngapa. Bisi anang nampung ke cherita ngapa. Da jaga dilah kitai. Amen. Jaga nama tadi? Dilah kitai. Ke nombor lima. Okay, nombor lima. Ajar diri empu nangi ke Allah Taala. Si, perati leka jaku tu. Ajar diri empu nangi ke Allah Taala. Nama reti jaku nya dah? Ya, nama reti jaku nangi ke Allah Taala? Bebasa ke iya. Baik iya kini-kini kitai bejalai bebasa ke Allah Taala dalam semua pengawa ti dikereja kitai. Baik kitai di rumah tauka endur kitai kereja tauka endur kitai maya kitai deriba. Anang sekali baka orang kedua iya. Ukai kitai sebut orang tu padah orang sebab ukai kami nya. Okey bedau kerja. Nyin orang jauh pia. Okey. Lebuh bakih tu deriba. Kada dia nyebut pasta empu neh. Okey. Lebuh bakih tu deriba tinggal mana-mana. Sekali dak ukai kami nya orang pia. Lebuh meda api kuning nya maya iya pecut. Kuning ku jaku atur perintah nya maya kitai sedia ngetu. Tang ba iya ajal iya empu nya maya iya pecut. Pshum nya pecut nya ke amat amat. Nama ku ka dah kena overtake yellow api api kuning nya tadi. Sekali bakih tu dinga manah-manah lebuh iya mecut nya enda mukai-mukai tak ba tengah-tengah tu terus mirah. Terus mirah. Lebuh nya terus mirah, polis tu ba mua nyin. Diketu ke polis. Lalu beketu ke iya udah nya, udah diketu ke polis, diberi udah saman. Sitan sigi ngai meda aku. Aku nanya kita, kati nya amat sitan atau ke iya empu? Iya empu ba dah ya. Ha. Anak nyalah ke sitan semua utai sitan megang. Ngia nya, iya nya iya empu. So, nama utai dipelajar kitai dah? Baik Tuhan kitai dini-dini endur kitai pegi bayak nya di rumah tauka ba motor tauka ba endur kitai kereja. Leka jaku penudi andal ajar diri empu nangi ke Allah Taala dalam semua pengawa ti dikereja kitai. Amin. Bisi orang ninga? Nama kebuah nya dah? Laban dalam semua pengawa kitai deka muji mulia ke nama Tuhan. Ingat Lima iti tu tu isi konten surat ti ditulis Tuhan ba pengidup kitai. Amin. Lebuh kitai ngereja lima iti tu, nama utai ti nyadi? Aha. Ayat ke lapan, leka jaku dia madah, Iya ti okay, semua ajal tu ngeringka penumbuh pengidup rohani kitai. Iya ti meri pengidup ke diatu enggau ke jemah ila. Ayat lapan, okay, uh, Leka jaku dia madah, pengering ti ngeringka tubuh amat bisi beguna, tang pengawa ti ngeringka roh mensia lebih agi beguna. Laban iya tau meri pengidup ke diatu enggau ke jemah ila. Perati, lebuh kitai ngambi lima iti konten nya tadi. Nama konten nombor satu? Ajal beridup enggau pengarap. Nombor dua nama? Ajal ti bendal. Nombor tiga nama? Ajal anang ninga ke ensera. Nombor empat nama? Ajal anang ninga ke jerita ngapa. Nombor lima nama? Ajal ti diri empu nangi kalah tala. Lebuh kitai bisi lima iti tu, nya ti ulih gerinti pengidup nuan, nyamin pengidup nuan ba dunya tu enggau dunya ti ka datai. Ya, enggau dunya ti ka datai. Amen. Nama kebuah? Laban iya nyadika pengelepas. Pengelepas kitai mensia. Pengelepas sebut leka jaku pengelepas. Ya. Now, ajal ti kedua ba ayat ke-12 minggu siti siti nyila kitai nampung ya. Okey. Tang ku mina ngelansa iya aja. Aya ke ajal ke ba uh, ayat ke-12 lebih agi ditujuka ngagai orang ke biak, pia mega ngagai semua bala kitai. Ya, aku ngelansa aja lema, uh, pagi tu. Leka jaku dia madah, anang nejuk ke orang ngemaruh ke nuan laban nuan agi biak. Tang nyadi ke teladan. Nyangka kitai ngupas minggu nya ila. Tang nyadi ke teladan. Tang nyadi ke nama. Teladan dalam jaku nuan. Teladan dalam pendiau nuan. Teladan dalam pengerindu nuan. Teladan dalam pengarap nuan. Teladan dalam penuchi pengidup nuan. Lebuh kitai macha lalu bekenya, kitai nyebut, eh pastor udah nemu nya aku dah. Ya. Tang teka nanya, utai ke ditemu tusah amat deka dikereja. Amat enda? Ya. Tusah nal deka di-apply kitai. Sampi aku. Laban jaku Tuhan madah, lebuh kitai ngereja semua utai tu, lima iti puin nya tadi, lalu puin ke ditujuka ngagai nembiak lalu pia mega ngagai kitai, anang ngasuh orang ngemaruhka kitai, tang awakka kitai nyadika teladan. Enti kita macha ke baruh nal. Okay, ba simpul dia. Leka jaku dia madah iya ulih ngidupka nuan enggau ngidupka orang iya ti ninga nuan. Amen. Lalu awak ku utai tu amat-amat nyadika pemun isi konten ya. Isi surat ti ditulis Roh Kudus ba pengidup kitai dipandangka kitai, sebutlah ke jaku dipandang. Dipandangka kitai ngagai orang ti tau meda, ulih ninga, ulih nemu nama utai ke dipeda sida iya nyadi ba pengidup kitai. Sampi aku awakka kitai nyadika teladan ngagai orang. Tu mah isi surat ti badas. Nembiak Kristian ti badas. Aram kitai bediri. Tuhan Jesus nuan meda pengidup kami. Enda kebetulan ba minggu siti nya kemari nuan nyebut kami tu surat. Ditulis ukai enggau dawat tang enggau Roh Kudus. Ukai ba batu, ukai ba surat tang ba ati kami. Lalu minggu tu kami meda konten iya, kami meda isi iya. Meda isi surat nya. Tuhan, awakka tiap iti utai ke diajar nuan ngagai kami nyadi ke isi surat nyadi ke isi pengidup kami. Awakka kami amat-amat matih dari empu ninga lalu ngasi ke ajal nuan nya nya ti ngasuh kami ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Jesus tu pengidup kami. Aku nyerah ngagai nuan. Nuan ngena pengidup kami nyadi perengka ti badas. Nyadi surat ti badas. Dikirum ngagai dunya tu. Urapan baru datai ngagai tiap iku anak nuan Tuhan. Penemu dalam ti diiri diberi nuan ngagai kami, nya ti ngasuh kami ngasaika pemenang, pemenang ari diatu, pemenang datai ke bela maya. Dalam nama Jesus. Haleluya. Lalu kami nitihka atur sekawi. Ya Tuhan ajar kami. Jalan dalam terangmu. Ya Tuhan Jesus. Beri aku hati yang teguh. Ya Tuhan beri kami hati Mengasihimu. Oh kasih ke nuan, rindu ke nuan Tuhan. Ajar aku Tuhan. Ajar aku Tuhan. Tu kami anak nuan Tuhan, kami yang ngasuh nuan ngajar kami. Jalan dalam terang. nitihka Yesus jaku. Tuhan. Ajar kami nitihka ajar Nuan Tuhan. Ajar kami ngasika Nuan Tuhan. Ajar kami bejalai nitihka iring Nuan Tuhan. Ajar kami. Oh Jesus, tu pengidup kami Tuhan. Kami mai ngagai Nuan. Hallelujah. Ajar pengidup kami tu ninga ke jaku Nuan. Lalu ngasika Nuan. Lalu nitihka ajar Nuan. Tuhan terima kasih. Kami nyerahka pengidup kami tu. Bisi area dalam pengidup kami ti pedih diajar. Malam tu, oh pagi tu Tuhan, kami nyerahka nya ngagai Nuan. Ajar kami ngebaruhka diri. Kami ngebaruhka diri nerima ajar ti datai ari Nuan. Oh Tuhan, nerima jaku ti diberi Nuan. Jesus lalu bejalai nitihka jalai ti disediaka Nuan. Ukai pengingin ati kami, ukai peneka kami, ukai pengingin tubuh kami. Tang Tuhan, genap jaku ti datai ari mulut Nuan, ti pansut ti didinga kami. Jaku nya ngajar pengidup kami. Jaku nya ngemanahka pengidup kami. Jaku nya ngupas pengidup kami. Tuhan tu kami pagi tu datai ngagai Nuan. Lebuh kami enda mampu ngubah pengidup kami, semina Jesus ulih ngubah enggau jaku ajar ti datai ari Nuan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pastor ti udah ngajar kami. Terus guna iya nyadi pengajar ba pengidup kami. Jesus terima kasih. Oh terima kasih Tuhan. Haleluya. Bejaku Tuhan ngagai pengidup kami. Jesus terima kasih. Terima kasih kami besampi mega ngagai genap iku ti mak-mak ti berat. Oh ti mai beban, ti bergumul, ti struggle dalam pengidup sida ya Tuhan. Jaku nuan nya meri ajar ngagai pengidup kami. Jaku nuan nya meri pemenang ngagai pengidup kami. Jaku nuan nya meri pemendar ngagai pengidup kami. Lalu mata kami tepeda ka jalai ti udah disediaka Tuhan. Penyelesaian ti udah diberi Tuhan ngagai semua utai ti mar ba pengidup kami. Jesus terima kasih. Puji basa mulia ngagai nuan siku aja. Dalam masa ti sama mega Tuhan kami nyendiaka ati kami deka meri pemeri ti pemadu panas. Kami meri enggau ati ti gaga. Kami meri enggau ati ti beterima kasih laban Tuhan udah nyediaka berekat ti chukup iya belimpah ngagai pengidup kami. Tuhan terima kasih. Sediaka ati kami nginjuk piring pemeri ngagai Nuan. Lalu lebuh kami meri enggau ati ti gaga, Tuhan rindu ke pemeri kami nya. Terima kasih Apai. Terima kasih Jesus. Haleluya. Haleluya. Jesus terima kasih. Haleluya. Sediaka ati kita meri pemeri ngagai Tuhan pagi tu. Haleluya. Lalu ngagai orang ti meri enggau online, ah, kita boleh meri ngagai akaun bank bisi ba screen ti ulih ayan. Lalu kita mega sepiak tu meri ari sepiak nyin. Lalu sepiak tu meri ari sepiak nyin lagi. Au. Tuhan meri ke Aram ku besampi ka pengulai kitai lalu pemeri kitai. Tuhan Apai kami di serega ti temu dikelala kami dalam nama Jesus. Pagi tu kami gaga beterima kasih lalu meri panjung puji ngagai Nuan laban kami ulih datai ngagai rumah sembiang Nuan. Kami datai ninga ajar Nuan. Kami datai ngemai pengidup kami ti mayuh utai ti perlu dikemanah, perlu dikemetul. Tuhan kami terima kasih ke ajar Nuan pagi tu. Terima kasih ke jaku Nuan. Lalu pemulai kami pagi tu. Kami Oh Tuhan terima kasih. Mai bekal jaku ajar Nuan nya. Nyadi ke pengiring, nyadi ke tenggau, nyadi ke lalau, nyadi ke oh Tuhan lampu ngagai pengidup kami. Jesus terima kasih. Semua basa mulia ngagai Nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi. Saya nyebut. Amen. Bertemu baru ba minggu ke datai. Tuhan berkat kita. Anang ingat hari tiga kita bisa besampi ditu. Hari lima kita bisa belajar. Hari minggu kita datai. Lalu hari enam kita bergempuru ditu bala Tuhan. Tuhan berkat kita semua. Segenap hatiku menyembahmu. Seluruh hidupku memujimu. Setiap waktu.